Maulunga pele vi inga maleanga o le whaafitai le tua, ina ua tātou ala whai manuia fo i le neitai au fau. Ia, manatu fo i o lea ua maea ona momoli le tātou taulanga whaafitai le tua. Ia ona o leo nā lofa malona anga le lei, ua taitai ina mailo tu sui fua malo tātou wola, tātou ala whai i le neitai au mātango fie. Tātou tāpenanga o le neitai au, le tātou sauninga lotu, ia pe ona tāpena i le sunga i leo afso soni, le suna tanwasa pio iwa, tanwasa, o le whakasa i Smithfield, ia i Sydney, Australia. Ia ua tātou whalongolongo fo i le whiau o tuina mai, ia tā oso i nā ilo tu soifua au ona mara tātou olonga nunue, ia o tātou wanga i atu, ia mō le nei fo i vai aso pa ia wale whamana tuina o le maliu mara toi tu o le tātou whaola. Ia, tauia na ia lo whangia le tua e fo ai pēle mautele lau sunga i le au afso swani, ia wale lango sua i pe au manga benga le tua. Ia le foi o mase lua ma le sunga pule i le tātou Talofa Samoa i pe ona masa niai ia i tai au tai tas. Ia soi fu maua nei tai au fo. Ia manuia fata malole fa malos malole on sai. E o tātou tini mai le stofi. Stofi la sufane o perila. Ia. Ua to se fulu minute tale tu la fitu i nei tātou ofisa tu tonu le kale sia tamalingi ia ai olo le leime umai nei le alfa i mai le tātou atunu o Samoa nei pia nei silfia le tātou paangan leita au Talofa atu tātou Talofa Samoa Talofa tamau le kale sia mo to faltua Talofa sungai fa fenga ia maula to faltua ia fa sopol fa Talofa i kale sia se uma lo no pia i o tātou tunu fa ululunga ma le fa inga luenga ia fa Talofa tu ia te utou mo to faltua ma lo le soifo manuia ma lo le fa mai ia u foi mai foi le tual nei ia se fou ia fa popo ia so tele lo to soifo ma sama o la vai ma natu ia fa singa malosi mai malo longo po ia wa foi fe au le nei aso ia au le aso muli o le nei vai aso ia uma luenga tātou ia i le vai aso pa ia anga atu fa manatuina le maliu tātou wali o Yesu Keriso taiau ia malo fa Talofa atu Talofa Samoa atonu manuia le ma usumali le taiau ia matal tonu foi fa tua ia lo fa pena foi il vai ngolo e ma o mal tātou Talofa Samoa fa Talofa atu ia fa Talofa foi le tapo inga tai o le tātou malo i la ufionga le malu le malo mal siofo ia fa pe foi le sui o fono sui tofia malo faltua ia ai ale tapo inga o le taftolu fa tau ngai o le malo na ufionga le tamaitai pa le mia ma marka peneta ia fa pe foi la ufionga le fon fitalai so fon fitalai ia o le fai lau tusi o le fono ma lau to foi pitola au o lo fenga ia ma to te fa Talofa atu ia la ufionga le fa msino sili li mata mai tai fam sino ma le official fam sinonga ia ma lo le alfa ma lo fo so fo manuia ia ile nei tai au fo fa ulunga mtanga luenga pisi ni situma oti o company ma le lo tato watunu ia tongi le ma wa tau tuaina o tato watunu so se faiva so se tute ia ma lo so fo ma lo le langi ma nei tai au fo fa Talofa ile wa sina so tato watunu ta mama tina tato matu tausi mau ta malawa tono a inga tasi sa mo nei ma tunu e mau fa Talofa foi ile va ngai mapu fangalele lo ye ni so tatou ma tua e fa Talofa foi lo fa nga luenga ato lo nga lue ai fa Talofa i le tatou ma tua ma lo pensione mapu mai nga luenga ma lo le ala nei taiau fa Talofa tu tatou Talofa Samoa mo utou bia le li le fa ngo fiele ala le soifua fa lo ma soifua matua ia e mautino lava ia o lo pule lo fale li fa so mai pele malo siltino nei vai tau te tonu fo ia o lo malo lo ina peta to e tatou a fia fa ma tatou Samoa nei ia o fa pe fo ia tunu e mau wala fo i komiti la to ia manatu lava ia o lo manuia peta to le tau singa tatou li fa lo malo fa tatou Talofa Samoa le nei tai fo ia fa Talofa fo ile tapo inga sungal to ina ia male pulenga sini matu ia me se fo ia le tapo inga sungal fa fenga ia tapaleau mal faltua ia me se fo le fa casa Smithfield
ia ona o le tapenanga mai ai o le neitai au ia vi ia le tua i lo tau wola au ona ia ma le soifua ngā lulue foi ia whatalofa mwhawhelo ai atu. Whaasopo foi whatalofa whata i le sunga i toi ina ia ma le au whai ngā luenga ia mau lātou whalitua whape tātou ka le sia ese i le tātou i Australia atoa. Ia. O lo no pia i waltau suina le kuwai o le ola ia masil tātou e ka le sia whakasa Talofa atu to ina mo to falitua le fa nga luenga to fia le tua mo to falitua ia fa pe fu tato e ka le sia ese e fa casa mai ai lunga i lunga le pito ai lunga pe le North Territory Australia ia sei pa i Victoria ia alu le sikula o i le Western Australia fa so polo al fa Talofa la Talofa Samoa po fe la vo ia Australia ia mantua to fa Talofa eu ia le tai au ia tatu ai manatu ia sa la fa ia tapu ia la fa ia tatu tofi ia mal tatu fa ngalo le tai au malo sai fu muia ia fa Talofa tu le lango au tu tatu por kalame Talofa Samoa le tai au ia o le company ala Uncle Johnny lo fionga le pule ia fa pe fo il pulenga ma le ofisa atoa ia ma lo le ala fai mai ma lo le se fo muia fa ftai fo lo to anga le lei ia o ma fai ona fa tino ai le nei fa mo taua ia wa de tau to ina o tato tunu o le fa Talofa le vaenga o le tau i mulinu pulenga ma le fai nga luenga fa Talofa atu ia ma lo la mo nga luenga fa wa ia mo mai fo tato talo le tau nei tai au o lo fa wa pe ona le ai ni tala winga lo wa le tau lo na winga ia o lo ia tato le tūlanga le leo le tau ia o le tala le tau mo vaenga o Samoa whapawina le official le tau i le afo le lima i le tai au nei aso sulfa nei sultolu aso sulfa aso tofi aso sulfa operila lua o winga le tau o au e angi malio savili o le mata polu o lo ofitia i pea Samoa ia mai au mai timu e a fiaila tunu inisio taimi o le vaenga mo polu i le so langi le lei fa solo ina awa manai timu pu fa pe William fa tili e ono yai o le vaenga mo savai e langi le lei fa solo ina awa manai timu pu fa pe William fa tili e ono yai o le afasu tasi ia e toi maua i sesila tala la tamai i o le wingo le tau ia mo sio tatu butunu tala tau mo ngatai fale fa mo wina fo le tai nei a fo le lima le tai au aso tofil nei aso sufa operila lua fa ngata mai vai luanga le poana nei o wingo le tau mo ngatai fale o au o angi mali o civilian mata polu o lo a fia i pe ngatai fale mo nga sami o Samoa wa ainga ngatai fale i matu mo le aso ia o le angi le mata polu po civili mai sae lua se fulu le tolu se fulu kilomita le tula o ngalu mauma tasi ma le lima le lua mita le maurulunga wa ingal ngata i fale saute mo le aso o le angi le mata polu sa vili mai sae e lua se fulu le tolu se fulu kilomita le tula o ngalu tasi ma le lima i le lua mita le maurulunga ia tala ngata i fale mal tala le tau ia fale oina mo le silfia le tatu tunu ia wa ho ta penanga le nei aso le anga tu le tato famana tu ino le seta aso malolo ata yao ia male fo tato le vau e fa le nga fa tai i le official tau te pena ina le tau ia fa le fo le nga fa tai il company al motonga lango mai i le tu ina tu tato tau ni ta yao mol mawina lo o maulu ia fa fo tato official nei i nei foi lai ta malingi ia o tulanga na o lo ia tala o tau ia ai le ni la peta inga ia oni tulanga e lolo wal tau ia tau to tua yo tafa ia me se fo yo tapenanga o le nei aso ina ia tau na fa malu e te sauma o e taulanga ia wa foi le fatinonga o le afenga iai ia o me masani lava na on fa mana tua fa pena ia wa foi no fil fiel malu o tato tunu o le na fa manatu ana i vaenga le tato anga i lo tato lo fa tato tunu o tato covid o lo ia pea
ta le ono te tala tātou, ta le lua te puni tātou. O le aso ia manatu ia so e unga koe lo lofi mai fo. Ona o le asa puu. Ya, sabe. Ona o le asa puu. Ia mea ne a matatai au le tātou marolongo o le asa maliwa le ri. Mai tau ina na nafi, te langona i tangata ele i o tono faltupe na nafi. E te are tu la tasi. Ia kiu i tātou faltupe. Nei vaenga whaapea, tau longolonga lava lau por kalame o nal saunga le mu. Ia el tātou whaamai. E a fia i tātou, a tau longo pel tātou por kalame. Se i tau tua nane nei vaenga lea. O le mea foi wa levan fai tātou sa. Wa tau foi on tapena ia pisinisi e le whainga o le ngā luenga. So ni tangata. Mai pe o talanoa masesi no usawali vale atu walu i lesi faltupe. Ia o latu le ma talanoa mastoina na nofo fo ia mamao e musu stoina e o le tumtum. Ma talanoa mastoina e mastoina sole. Ai mea li sole pe fiku e pe valu ia mea foi e kalakupe. A pengar ko kolu e ken kal kupela ye. O tulanga fa pena. Wa ka ngama mana mai ka ko pisingisi. Ia ona te langona foi a fia tātou le lenga ba fu ne tum tanga te fa fu. Ya. O nga a foi e tala to ina wala valna u to foi mai loa. Ya. Ai ana fa pela pe valu pe iva ia pu fo le tela le no ai kumu ma le iva no le umia le umia fa ka amilo fa fo ai uma ia langa le ke le me ai ko ia ai nei va no fa pena mo no fia to no foi fa tu manatu i le foi pesinisi se so ni mai to le to no uma me le tau fa nei va no fa pena e wa fi wa nei tangata Kerang foi kupu ya. Pole ala ufa mamadu wa ko kar kasire kala sa kupe. Ngalo ako ale mea ya lu ko kong. Ole foi le kama foi le mo me la kupu si omanga ku sa react. Su foi le ngai ngoi ngal me la tupu temina. Mana miel tupe fai fa tau avitua la tal taimi ale kausikovic. Ol memo ki ngoa. Kake o mia ia mawala fa ka ka kele na ngalo lo mal tau singal covid ya nai vang fa pena ia na mawana nafi e tau tu na ta tu nu ia tau sipea ia nai vai ngai peona lapti ai ta tu ona ole ta tu covid le nei vai tau telefonga tau fa pe anga no fete lo mena u ma tau ina na fiul mana ia ole va mau kanga ku le ki au sawar ki usawai fa for ole faltupe ka amilo ku le sipiko al mela na mana ia lau vai ole va mau tu ole le si tu i le si pe ola wa masani tangata to ya la ole ngai goi nga ta to le to ton le company ia ma ngai ia lo ia ka ko ke leng fa penga e fitawi mai le spiko ia e fa le kongo ku le se se me ta to e fa se fe kawi mangi me e fitawi mai le spiko ia le fitawi tu le spiko nai va mol nei aso ia tau tu na ta tu nu lau tal fofonga o le vai la au ta fe yo au ia fa pe fo tau singo le va nei va nga na mol tau singo le so fo ma lo ina lau tele se ta tu nu ia au ono sai lo loto fa pe fo itele le pisi ono sai ta to langona le anganga o le vai asol nei ia mana mo le fa manatu ia mai el to file mu ta to ma fo ai nga ma fai aku le leia fai mamau ma fai aku leia ka la songa fua mamau mai ia o nei vesi le asol nei fatalo fatu si o tamale e fanga solo ina le faso ina la touye i le la o le sa mo commercial bank le i sa le ufi si o tamama tua le ina ya ma na ia tele le ngar benga lo fi tai tunga i fo le nata mai le faso ina o le mamalo le tunu ia ma le tau longo ile le tunu tau singa o le va ele ngata o fafa ya fa pena foi ton ta ua tele le e te me o tuila wanga i vevesia
ya wakula ia le kalangoa ma me ma pi ya foi le ya la ko sto ina tau si le va lau tali fonga o lau pepa tui me uma fa pena ya fa manatu yai ele yo o mai luma wa isi te me ngalo e o mai luma anga ngalo isi menga ko foi ele ma faina du to e te tau na e to e o mai uma mena ia family e na lava tu langa pe ona la ta ia ta tu tau o tele mana fa na tu fata tu nana i mena fa pe mana o mia ta langa lau tu pe e o ke sau i fa mo ke finga ya kwa le ke siang nga me ke fa fa to fo e ta pe na mo mena fa ngofia nga lu nga si va nga lai fa o le fa ngofia fo na to e tato un sai foi tato fa longo to ina le fa sin no me i va nga lulung al pasi fa longo la pasi longo la pasi ma supukako fa longo la pasi ma supukako ta ko fa pena ya lu yo fa le fa longo skula tira ya ya se ya lu fo yo itua ya na fa longo tu lo wa nga ya oi ina me fa pena ya e au al ta wola ya au ta ofe o ya fa ngota ya nei va nga fa pena ya mole silfia ta tu fa lo atu va nga tu inga mole so ya ta tu wa nga ya lo ta to lo fa nga ya o le va nga ne o lo fa ti noi tu inga le so pe ona tu ina mai a stofi la so sulfa perilla valuta ya nga ile lua le oli o vai ala beach school vai lima ya o le a onga tulanga lua vai mea o le aonga tūlanga lua vai moso ia ilona no fuanga i peona iai ia male aonga malisi i nei i muli vai ia no fuanga ia o le afatino ai ia o isi no fuanga ia o no fuanga masani i peona iai le EPI building i utai whafsanga i ma Sep Mareni ia o le MOH Credentialing Center ia whafsanga i malifama matoto i utai mtotua ia o le centale i metangi ala lua ia i tua i fo le library fo le Nelsoni ia fatasi ai ma no fuanga fale mai fai tu malo ia o potasi sa napu ia ma leu moenga ia pe no fuanga ia o le afatino ai ia tuinga le so ia tuinga masani o tuinga le tausanga lima nga i fulmatasi tuinga mua ia malona lua o le sifulu lua, le sifulu fitu, e whapena foi, ia o le tui mua, ma le tui lona lua, ia whatasi e ma le tui o le pusta, sifulu walu tau sanga nga ilunga, ia o le tūlanga na, o le a whapea on whatinoina, ia ino whanga e pe ona tōtaurua wina. Tai, mana ia whatale, whailoinga nei vaenga, ia awane ngalo le whaingo le tui. Ia. Ia fo in tau longo le tātou porkalame, ia fuafua le, o ile i whainga tui, ia alu le si vaenga whai tui, o mai le si vaenga whai akul whaatau. Tau nu whaatasi, ia e sau whai whaatau, ia ui mai e ke o mai o uman mako kui piki mako, o no le whale. Ta sita amilusanga. Ia leo whaapea tatou o momo ia pia, tatou mai whai tui, ia melanga e maua tau tū lei. Sao le leila. Whai vaenga whaapea na, ia fuafua, ia tua lalo lava. Ta tia tu iu taftafa, tonu fo e whaatu manatu. Ile nei vai tau o le tātou pisi ona o le sāru Komiti, ia mali whamanatu ina o le. E seta, e nei vaenga tāu o te leilo po o whaatino e tātou. Foi lele, la tu tangata il temi nei o nua pesi whaamai. La tu tangata e whaile tui. O te langona e taunga whai mumorsi aki. Po Komiti. Po positive, le Komiti. Positive, lona winga le taun whai el tui. Te leilo pe whaapena tātou. Lona winga tauna o va alua al whaingol tui mai whaingol siaki. Tauna whail siaki a negative, ia whailo le tui. La tu e positive, ia lo inga leng whai esi tui. Wa le tau whaalongo atu fo i nai tala au mai. E te whaatali se e negative, ia mo le si tolu masina. Ia na whatu am whaile en tui oi. Nei vaenga whaapena, ia ka ilo iai. Ia na o ni nai mea o le whaikakala solo mai ai oi. Il vaenga le. Ia nei vaenga e mo silfia. E mo tatia tu pe mo lo silfia e pulei oi. Ia. Pe silei lo nga e whaile siaki. A e negative, ia na nga ilo le whaile tui. Ia pe pulei ia o e pe te alusa o e whaile tui. Ma le mauti noa po e
Fia whaamai. Wala ngal tala ia lana lea fia tātou Komiti. Te leiloa ia wā lewa i tangata la vea e lengi a unga. Ia o nei vāenga whapena taatia tupe u taftafa. Ia o nei tūlanga na lo iai. O tātou se e tui nei lo whaanga. Nei tō siusta lo mafuta mal tātou Pokalame. Leslie Pānapa. Vihi ane ulungia leilua. Whaftai tele mafuta mai tātou Pokalame. Nei tai au mo wena savai pālii. Whaftai tele mafuta tātou Pokalame. O vāvi ane wharanai. Talofa Samoa la tunu pele. Ia alwhai mai nei tai au fau. I lona alofa ma alor ngā rulue. Au whai ngā lue ngā le whakasa TV. Ia manuia tele whi au ngā luenga. O le nei aso alofa tele atu. Ia mo tau Samoa stay safe. O lofa anga mai a vāvi ane wharanai. Whaftai vā mahafuta mai tātou Pokalame. Whakai whai wha malosi mai sio tātou aturu. Ma lofa anga wa moli mai. Katelina tali maalie le ngalo tātou au whai pese iaso ia au soifua mai misa o anu malangi i le maalie o lātou si fofonga alofa tele atu au male whanau ia ma lātou whanau i nei i au kilani New Zealand manuia le aso ai mai se le aso maliu ma le toe tū o le tātou wali i whaola Jesu Keriso. Happy Easter and family from Catalina and kids special from grandkids nei au kilani New Zealand. Ia manatu o alofa o Catalina. Pea ia nga ile Kalesia. Nisi o le au whai pese o le Kalesia i Smithfield. Ia pena ia il tātou Pokalame nei tai au. Whaftai Catalina manatu ia ua langona leo o lo whaanga nei tai au. O Meresieni tapale au. Whaftai lausunga tanuvasa mo le upu fola fola. Kai foi mo talosanga mai se Smithfield i vinga matangofie tu mau pele vi ngai whaavau le tua whaftai tele whaftai Meresieni mahuta tātou Pokalame ia whamanu ianga i tātou Kalesia ma le tātou aulotu ma le au whai pese ula leita vita tunga mala whaftai au whai pese mo le neita au whaftai pesenga ma lie aua le sauni mo le sauninga i le neita au pesenga mali a ware sa uninga le tai au kau leanga fulva ai so le tai au ia matangofie ia tapenanga whaftai tele ia whaftai ia ulalei o le au whai pese ia mal tapenanga al tātou Kalesia le tai au ngalo se misi se peti o lo mafuta mal tātou Pokalame David Miller whapena foi Sierra Tuala mafuta mai ful tātou Pokalame ula leito mafuta mai le umal fia whaalongo i le whamanatu o le whaasolonga mai o sauninga o puapuanga o le whaola a te le o sana mal pese fia ai whae ul sa tauro whaftai mo tapenanga lau auna le neitai au ia manuia tātou sauni atu mo le aso maliu whaftai tele ula lei mafuta tātou Pokalame Lafi tapale au via le tual nei tai au whaftai mo le sauni ngā lotu Smithfield manuia nei vai aso pa ia alofa atu mo wena sa vai pali pata alofa atu le pa ia o le au whai ngā luenga ai whakasa TV marolon sa il tō ngā luenga whai pele aso ma le aso ia whata alofa atu foi i le tofi filifilia ia wale whaala e au ia male whi au wha malosi mo tātou le nei aso God bless. Boa loa situ ngasu masani ai ia o lo fatalo fa mai Texas e America ia fa mai ua kale lunch i Texas ia lo na winga u kas fu lua ia le foto a la fa isa mo le nei foi fo ia mo le to lo fa o le solulu nei o mo ana fiu tu funga ia so fo man mia i lo sunga le nei tai au fatalo fatu ti peni maua lo fa pe on fatalo fa mai tim se eka aunga tete i katikati New Zealand matango fie le nei foi tai au fou ia o lo faanga e fia momoli atu i ainga umai Samoa manuia foi le anga yatu mo le famana tuina o le aso maliu ia whaftai tele ti peni maua ma le ti matoa ia manuia le nei aso i ona whiau mga luenga e whakasa songi malu tolorosa ia tai au manuia pule fata ia maloa le seo nei tai au fou manuia le nei aso manuia fo le aso i whiau mga luenga ane Lucy Miller
pe foi ona fatalofa mai ia ma moli mai alofaanga ia waleanga inga o tatou atunu ile seta e moni fio fayumu a pete ia fapena foi ona fatalofa mai e rakapa ela safari tupe ia lo fape ona moli mai ona alofaanga mo tatou atunu ia lo fape foi ona mai alofaanga happy Monday or Holy Thursday from Maryland. Ya, mole te foi o matou lo fanga man we foi le seta le fenga yai. Moana sini tautolo, ya lo fa pe foi ona mai mo mai. Ya, moli mai ona lo fanga, ya mai o i Reno, Nevada. Ya ma aveseu. Ya lo fa pena foi ona fatalo fa mai. Moli mai foi ona lo fanga il tatou por kalame, a mes foi o tatou tunu. Ya a mesio le nei foi vai aso le anga yatu mo le seta. Ya fa pe foi na mafuta mai ya inu William Rick Samoa. Ya aveseu ya o tapa anga masani foi le masani ona fatasi mai America le wo mai ai ni. Mu ia ko. Ya o malo fo mata tia monga lave. Ya fa pe foi ona moli mai ona lo faanga ya moltato por calamel nita yao. Ya moli mai foi ona lo faanga tapo yatu i pori lua lo inga pori lua le moli mai lo faanga ya manuel ne ya stofi paia ya tuila epa mata utia malo fo ai lua samu ya fa pena foi ona moli mai ona lo faanga le tato Talofa Samoa ya me se foi le tato por kalame pe ona masani ai laina Wilson ya fatalo fa mai o lo fa pe foi ona moli mai ona lo faanga ya ile tato por kalame ya me se foi o le anga yatu ya mole aso maliu dai laina loto malia le aso ya o fa peo no mafta mai ya ma mole me foi na lo fanga le tofi ya me se foi na lo fanga molo na inga i lufi fa pe foi fa fanga inga tofi ya lufi ma seutatia ma lo atu isiona tinai lufi lo fa atu ya o lo fanga na mai ya loto malie le aso malae va enga ngaolo ya fatalo fa mai fa felo mai ya fa pe foi a Nickma Turo Nelson ya lo fa pe ona mafta mai mo moli mai ona lo fa anga ya ma family foi mo tato anga ya tu le seta ya fa pe na foi ona moli to lo fa anga por kalame ya mo la sungal ne foi yaso o Fretton Haynes Lee Jacks ma futa mai tato por kalame le tao fatalo fata mauli malo mafta mal tatou por kalame o Sierra Tuala faftai mole lau ngai no le upo le tua ya lu male mana wa nganga mo lana fio faftai tele Sierra malo mafta mal tatou por kalame mal tatou fainga lotu Keila Havili love you mommy la wow miss you all my beautiful beautiful ya o Keila lo fa mal tatou kale sia mal tatou nu beautiful ya masiona tina ya la wow ya aftai Keila tono mafuta maltina ya wa o foyo walo faanga o e noka per amo aftai tele la sunga ile fa fenga nga mafuta maltato po kalame tono monuia la mai motele sala fai aftai mo la unga aftai ti mai taulongolongo le va ya spaia manuia la sunga tofi male ulotu manuia fo po kalame e fa ka sa nei tao fatalo fatu ya malo fo lo sunga fa fenga nga per amo mafuta maltato po kalame ya tono manuia lo fa tu tatou Talofa Samoa lo sunga fa fenga nga ma faltua ma le kalesia o Catalina talimali to ma futa ma tatou po kalame lovely o family vinifo from Ngele Preach Okilani ya o le lo fa anga mo tatou no vinifo ma ya Catalina talimali o va asi tonu le awanai to filau ya mana ya la fai pese vini fo ya fatalo fa mai tima le vai te mai tai loia male ya o nai vai ngana o lewa ya fo nei te multa tu pokalame o Sally Hollister sasa ya o lo fa pe fo no fatalo fa mai tato pokalame ya me se fo ya le nei aso i fa mga luenga tali tinga faiva fa pena foi o le fatalo fa lava ya male fa felo mai Catalina talimalie ya o tulanga lava na o lo fa peo na
lo fa mai ia mo le mai o latou lo fanga ia mo nai a inga fo i sa mo nei fa talo fo sunga le fa fenga sunga ya tulo au mal fal tua e vini fo ia male no falo malo atono mo tatou fa salonga ia fa talo fatu ia malo la fa mai nei ta fo talo fatu tatou talo fa Samoa ia ole vai tau nei vai tau ole Easter egg sa sole vai tau ole Easter egg amu ia la vai ngale fa fo ke langa ma kwa kelle o ko Easter egg la ia o tatou la nei su sa o al fua mo sa o huile ia sa wa fa ia sa ka nga fua mo la to ia fa ngal na la ngai le ke lenka ko fua mo skola le pe o la wa ngale ia ma u fo ile le fainga o le fua mo ile le fi ile fa winga ngole fua mo ile ista le vai ta o ka wa le ngole so le pupu ngore di ya longa winga fo yo fa ka u fo na o mai mo le o le fua mo o le feo fo tai ma o popo le le o le ya ka o lo le Easter egg Wai le si vai nga ka fa longo le ka o le Easter egg o le egg of Easter Nero la peke wo o mai ka ko ka manga se ke mila ka mai egg of fa longo se fo ya manatu tangata le au fai to fa o le tali le male ia pe folinga me o seanga nu le me o la vai tau vai tau le Easter ia vali le fua mola no mumu o fa longo le toto Yesu Keriso sa fa malingi ia mal fua mo fa mai o le ola fo cha le o le ola fo fa longo le fua mo e foi le simia no fa tau o le e fa tu sa le fua mo le e tunga mau avanoa wana fa mai ta e fua mo ia ona ola leo te mai mo ia e ka kia ia fua mo ho ile le malonga ting ta e sa la o le empty tung o le tunga mau avanoa fa longo le ting fua mo ia e mana ia ma fo ngo tanga te fam talai no le so ta ua va so pa ia ia mana e foi nei nga na mo tatou ia tatou sa mo nei tatou ono sai fa ka war ka se ki fua mo ia foi tele la fu mo to ina mal tu ko ia ol fua mo na nei ia sa ka lo ia te la ngona tatou wal na fua mo ia tatou la wal na ia ola fo ola te fu ta ina ia fa pe foi na fa mana tu mai ia le tu o Yesu Keriso to ola fo fa fo ina o tatou ile ola fa le nganga ia ka fa longo fo ile sia wo di nga fa ia o mai fo ile istala ko ye fa manga lo yang sa fo nga mai o le olanga le aso ile kausanga ako ia fo mai ile ista ngai fa manga lo yang sa le ia ia longa sa o ke fo ile manga ko pole ala va se mesa tupu ia masinga renke ngi pol masinga ia wali ia le awo o mai le Easter ia fa pe le fa pe e ave ia le Easter maso e fa ngalo ia mea ma tu la ngo fa pe nga ko so ia me sa motu ke fa ma fola me sa ma minu si ma to du tu ole aso maliu e fa ele lo tu le nu fa ele lo tu tasi le nu e foi le se lo tu fa tasi e to e mana tu na tu le nu po aku langa la kai ia la foi ngalu mana vai no fa pena e kan foi ka wa ile ska ngaka pa wanga lo ku ka sanga ako ke la ngonga lua loko le fa uma ai pa le loko ai
ngau le loku le ngau le loku le ya ma le loku o fa'u loku fa'u ya ma foi le nga loku kausanga uma foi nga loku kausanga ya lua ya la ia ya tonu e fitawi la le vaenga na ma le mele ngai sa ngo ya te wai me sa fale tonu ya mana fo ke le nga ma fa pe aku ya awal no fo ita laf pe umur ka ko ya tonu e kau mai ngai le wingo ma kala e fa ya ko no fo ita laf man tu ai lo uso le sa ai ka laf wa ya wa e vo la le sikala e vo tala ma le sto inana la kulisi ali ia fa tu ya awa te toi fai ale mele ya fa me kala le lila ya le la tam fai e fa kulang kalanga fa me toi le ai e le kalinga lo ke mana oi ke manga awa ave ese le menga o tam fai ai fai lo awa tam fai ai fai lo kai via de ya ole mana ya foi le fa tu pumanatu manga ia mo le anga inga ilu mo le ai fi was ko inga e fai aku o le kali ale kasir kam fai le la kam fai pe le po fa kam ya al fananga fa long kam fai lo inga e pelo le fai fang sa o lo ko inga fai lo ya mana ya la nei ya somaliu ya fai lo ai fai fu la na le covid ta le covid sa le ya le afia ta to covid fa manatu la valta to por kalame ya o le mask o la hotel fofonga tau si le va ya male vai la au ta fe o au pe afa pe tianga mai se au manga luenga le ya fa talo foi le sunga fa fenga nga ya repena mo sa mal faltua e ka le si e vai moso malo le alfa le ta au le sunga fa fenga nga fa pe foi ta to ka le si ma la fi nga vai moso fa mo na po sa o ta to por kalame o le seta pe on fai lo atu sa ile por kalame sa ta pena mo le nei vai aso pa ia au nanga EFKS TV o le televisia lo ainga o le fa mai pe o le aso malia nganga o le aso maliu ia mal fa tanga le li faola ia pe tai wale tau nu ia ona sar covid ia le ala le tau to ta pena nei por kalame ia le fai lava na tu no ina lo o nanga le vai aso pa ia tau lava na fa pa pe nei tatu tanga talotu pa angal tatu EFKS TV ya e ala ile maliu mal to tu le di faola fa te tele le sunga fa fe ngai ngama le e ka le sia me se lo fai pesi mo le saona po mana ia pesi nga le ka le sia ya a o nei foi o nei e lo to le vai nga lua ya nei to tu fa te sia tu fa te sia lo EFKS TV ia le por kalame ia mo le sil fiel tato tu no mal si le mai mo na nei la fia o le si vai ngol por kalame le ka le si mal foi pese fa ta ia le sunga fa fe ngai mal foi pese ia fa pe foi le ka le si ia mo le sa ta ua ia fa ta lo foi le foi pese mal la la foi pese ya foi pese atua mana ia vi ngol tua ia maro lava tau tua le ngalu ngale tua fa ta lo foi se o le si mati ya ke la ngongal malu malo sia le nga sa wang po le nga tua tu le la fionga ya sai pele tua tu fa ta lo fa foi sunga le te pese wa sunga te pese ya tuilangi sai pele sera ya me se foi yo le lo la foi pese ya tangata la le nga ku sunga kuilang ya kangakala nga le fa ka lo fa ya ke la ngonga malo si el malu ke le i lo kom ata al fatu so malo le tau tua ile tua malon finalo ya fata fo sunga le fi au sunga ya Matthew mal fal tua ya malo le al fa ni ta fo fata lo fatu ta lo Samoa ya to tu ta mal va ngo le ta to por kalame o le seta ile afia na nei ya ale sunga ya mosa mal faltua ia male au fai pese vai moso pe le kalesia ya o nisi o lo fa nga eu tau no mai
o alofa anga mai a taliti ngā whaiva. Ia e mo moli atu na alofa anga I siona tina I mangiangi. Ia whai o whafonga mai si tina, ia po loma tua fo, ia alofa peo na moli mea alofa anga mai a taliti ngā. Aso leilua Amerika, ia alofa peo fo I ona mafuta mai, whata alofa mai, tātou por kalame. Kai aso. O ala leipen, ia tai amanuia I lua sunga, mana lole langi mamar soifo mau alofa atu ia Samoa. Ia, whapea fo I lo lau lua vase lua. Ia alofa fo I Spaniolo. Ia longa wingo ngai sionga lalafanga I Macau. Tau tai. Ia, whata alofa mai. Whapea fo I ona mafuta mai sunga I to ina pensione, ia sia e vile. Ia, soifo manuia, soifo maua malalangi e mamai, lau sunga le tama pensione, ma le whalitua ma le ainga. Ia, mole atu foi alofa anga le tātou por kalame. Ia, mo le nei fo I aso I ona whiaua, maiselanga I atu. Ia, mo le Easter. Whamawa inga sau whai, whatalo wha mai, pua maris. O lo whapea fo I ona mafuta mai, mo le mai ona alofa anga, mafuta mai au kilani. Ia, manuia le nei aso. Whatao o le nei tātou pā anga leo penga te whailangi. Le mai le message hui le whaonga mai le messenger. Mo le silafia e le siaki ina e mātou le messenger. Ia. Ai whaonga mai le emaili nei lungo le tātou Facebook. E mawhaila na siaki e mātou. Ia ona o le ua nei tangata nei fisili mai a maisa I tātou pūlenga le whenga I whainga lotu. E inisi na fisili mai le taimi o le whainga lotu. Ia. Ia e ngā whai mai la le message. Ia e wha malulu atu. E le siaki e mākou le. Le messenger. Le messenger. Ia e fo ile ai ngala mako fai kaua ia le comment ai emaili mai le emaili pe fa pe se me mana o mi ai se fa matalanga ia ona talia tu le o le office la emaili ia o le ono le tae te mi Samoa le tatou sau ni ngā lotu ta o le ono I nei Samoa ia o te le lopo le ale te mina o te longa le ono I Samoa e tolu tu la e vave ile wati e tolu tu la e tuai ile wati sini Australia lo te langona le ono o le tolu nai sini tolu tai au te langona tu langa na ia e to sia kiane pea ia po sa o te mile mata ua tu nei te ua mafaseina ia e pea o se te mi fa pena ia e o le fa manatu le mo tatou tunu ai me se tatou pa ngai tunu mau emaili nai lungo le tātou Facebook page. Ia ona mwhaile o tali atu. Ai le o le ahu. Ai o whaonga aina le messenger. Ia. Tau fo, ia toi mori mai alo whaanga mai a ala leipen. Ia pokalame matango fia nei tae au. Alo whaanga mori atu ia inga kalai stete I mangiangi. Ia whapea fo I ma Spaniolo. Ia ai meise le por kalame o nei tae au. Whapea fo na moli mea lo whaanga mai a whau unga leo pepe. Lofa mai ia il tātou por kalame. Ia me se fo I o le anga iatu mo le whai unga le neva iaso il whamana tuina o le aso maliu. Lo le nese matoka. Ia lofa pea o na momoli mai o na lo whaanga I o na ainga tu fine isi utu. Manu ia tele le aso maliu o lo whaanga mai Australia. Ia o lo whaanga na. Ia asa isa ako. Whapea fo I o na momoli mai o na lo whaanga. Ma whaamanuianga. Ia mo le aso maliu. Ia mo le tfoi alo whaanga o le tātou por kalame. Manu ia fo I le aso maliu. O pua lai mafuta mai tātou por kalame. E whata alofa mai ia tā ua nei tae au fou. Ia matango fia le tā penanga nei tae au tātou tofi. Whamanuia mai ngā luenga le nei aso. Ia mai se le e seta mo si o tātou atunu o Samoa lo mafuta mai pua mai au kilani New Zealand. Tai pua mafuta mai. Ia alofa ati fo I manuele e seta mo oe. Ia, manato le vavai foi, sina tātou whawhiwhianga, ia tau te liu mai, whaau au pēr tātou alo whaanga, ia mō le nei foi tai au.
mai tātou por kalame ia o le whawhiwhianga ma le sao le tātou ka le tātou nu. O whenu, sa whatoa. Ia, sa whatoa. Sa whatoa le whanga, ia whatalo whatu fo i le whainga luenga. Ia whapea le tapa au. Pūlenga le tātou nu i sa whatoa. Whanga, ma lo le al whai mai le tā fo. Tai whai mai le sao, mo le tātou por kalame le tā au. O le whatalo wha mo le whatalofa masani mo mtanga luenga o loo ngā lulue mo le tātou Komiti. O le mtanga luenga o leo leo. Whatalofa atu le komisina, sui komisina, ia ma le au whai ngā luenga atoa, so se vaenga. Sa mo nei, ia whapea, apia nei, ia whapea fo ia ofisa o leo leo i nuitua. Whatalofa atu, polu nei masawai. Whatalofa atu, malo lava le ngā lulue. Ya wal tātou Komiti malo lava le whatoatoa malo le tausia tunu malo folo on sa le tupo whaingatā whia tātou ma le Komiti ia whatalo foi le soifua malo loina whatalo whatu le ofisili o le soifua malo loina toi taliu mai ia whaftai toi whaautia mai tonu foi mos whasinga malo si mo si ngase sa toi tunu e mau Talofa atu i lau fionga ma le pūlenga ma le au whainga luenga le soifu maloloina. So se vaenga ese mai se i lātou o loo pito i luma. Frontline na se le tātou tanga luenga le soifu maloloina. Ia le au tau si soifua, ia whapea sunga matamaita i rifo ma. Talofa atu tātou talofa Samoa mo utou, mantua fo i utou. Ia ono ngā luenga o loo iai. Ia lango fo i le mta ngā luenga o le fui mū. Ia whapea ia le whaaleo leo al vaenga o le el tise. Mo se awha el tise. Ia whapea fo i le ofisa o le suavai. Tā ngā luenga le ofisa o suavai. Ia manisi mta ngā luenga o lo ngā lulu e. Whatalofa fo i le komiti o le whaalawilai whafuase. Po i komiti o le New York. Ia wale whaatontonu ina o le tātou whaamai mal tūlanga o lo ta autoi nei vai tau. Leise tala o le lata mai o le tātou Komiti. Ngata lava le tala nafi. Ia leise tala le tamai o le tātou Komiti o lo iai. Ia whataltali fo i le taunu mai o whaamatalanga. Ia ona awina atu le mo le sile fia le tātou watunu. Ia whaatalo fo le tātou watunu atoa maro lava le. Ele a fia matangi nisi taimi e whaasai kolose i mātala. Ia tātei loa ana ona i tangata o lo leo sta ia pia ia ta ia la le tātou Komiti. Ia ele a fia lava matangi te manatu lava le tātou watunu atoa. Ia o lo au whaatasi maloto whaatasi tūlanga o lo i tau whianga o le tātou Komiti. Whaatalo whaatu e tātou Talofa Samoa. I le nei tā fau. Ia, nā whamanatu pēr i le malo le tunu tautua nāla u pepatui. Au mea umai te manao mia. Waluanga i mai mo ele ngata o whaataunga o le nei asu. Ia me se foi i tonu official malo o lo whapeo na fia iai ni mata upu e te fia ngai iai. Ia tūlanga umana e manao mia. Ina ia whaingo fia ona e a ngai tutonu. Ia wā o lo whapea lava na sia. E le ngata o le tate. Ia o te whanilo hoi whapea na i le mauta o le malo i mtangi ala lua. Ia tūngalanga umana. Whamanatu fo i mo e ka le sia manu. Ia tai au e ke lo na nei le si whai e lo tua isi i ka le sia. Tai au ta pena ngai se ka le sia. Ia tūlanga lava o le sāsā e pe on tuina mai. Ia o le torus fulu atangata. Torus fulu anga i lalo. Torus fulu anga i lalo. Ia la whainga o i la tau e au waisau ninga. Ina ia whapea lava na malu pui pui e pea. Le soifua o le tātou watunu. Ia o tātou i eil whamai. E le whaasaina, e le whaatangaina ta maiti. E le whaatangaina ta maiti. Malo lo le whali. E na o le au mahtua, tātou tauni ngā lotu. Tāua tele, tāua hoi mo le sila fia malo le tātou watunu. A o nei lava aso. Ia, tautua nāsau ngale mu, lo wanga i mai. Se i ave mal whautauta, whai tete, ia wau kei lofo ia pisi nei le tāiau. Pisi le tāiau, ia i le tala whātai ia pia. Ia, ele ngata fo i o whātaunga. Ia, me se fo i ono piwha. E le o peia e sao tā ua e le o mwhainaru se si no piwha. E le o mwhainaru se si. Whaonga mai le
le vaenga le upenga te whailangi. Le wafa o ngā le tātou nupi wha. Ia mō le, whele le mō lau, mele, lau 3%. 3%. Ia na whatatale la ia o le si 2% ia te sema. Ia o vai ana fil nupi wha mo kua tumu. Oi o longa winga na lai o ako. Ke loa lai o. Oi ia. Ke loa lai o. Ai pauala le, pauatu alalo le avatu pea ia o le tausinga o le va. Tausinga o le va. Au fwele a vel nau. Ia ma me ke wa fia le whama. Pea koe e lei ke la ngonga e ua ngā maua kaka fwele le laku ama kwa ima iki ngā la e u mau wale moko le kupe le ngakala. O le winga la utala. Mau wale tupe. Laku makua i maki o na wope si al wha maki. Ia ngā ka oko u mau wale o le kupe. Ngā paun me mau wale kausima. Ia le kupe. Kupe. Ale laku a kausima. Ia mau ia. Mantua i loa whai ngā tupe ia. So ia nai to inam nai lo matu. O le whaaponga. Whaaponga? Whaaponga. Mau alo whaaponga lo. Ale mau a whaaponga lo li. Ia o mai lo le tau fau e le to le vatu. Ia. Ke ia silo makua e laku. Ia. Ua oki se laulu whaaponga. Le ai se kai me kakala ia ka masao le meri fatu. O se laulu? Ada se laulu. Kipi lo. Ke isi lo makua. La laku silo makua kilo. Ia la ka aku mai ale ia. Fape ngal solo. Umi hase te be kau karakala I ke ua bawai. Fape lo makua. E fa alua ngo se lenga me la le mfanka. Mare kango ku ngal lo makua me ku kua ile. Kua I okia se lo. Nga vai lai ai kia kama ia. Ole wingal tala. Ia e fua e oi lau whautanga poto ma lau whautanga tau. Ia po lau se leni, po lau soi fua malolo ina. Ai pea na ke matu alalo leva yaso. E fea ke whelua iei, e te fo ia tuala iei lau tupe o. Po fea te whelua iei, na i lau tupe o, e kanga fo nupi wha. Ai e lau tupe o, kua ngai o me, pea o me. Whaunga o me, pea, iei ngai umi, e o mau. Ioi. Ia foi lele ne teu mau lau se leni e mai. Ia lo na winga e ke ua whaonga e deska. Ia se upu foi la lo mana o whaapona. Ia o le meanga e ole oki se lau whaapona. Ke alo e pu se me o le fale. Ia. E foi kama sa o le whape o le linga o anupi whalenga mau mai. Ia o le su e ngara ngai. Ua I langa o mai kamala o kusi ma lau kusi pa ia o lau kusi pese. Ma kua I alu susu e la kou ia su e mene I kupi. Ako pau. Ia o nei vaenga na o le winga o le tala ia se tau tua na ane. A whape le ma ua na e renga langa sufa le nupi wha. Ia il vaenga lea. Tua na sao le vai lau tel fonga vai ia lau tau singo le ia mama yo fa pena e usta ia pe fa pe tanga I nupi fa ia mole se leni mal fa moni anga lo ia na hui le mam no la solo vai ya sole vai foi na fa ia nei lo uso plada se de se ku pe lau kama ko inga lo ku nupi fa me se me anga si fa fe lo la usta se kala la ku pe la solo vai sole ia ko e whapaling e kuleo ka ua ia ngai me whapena ia mo le sile fia le tātou tunu whatalofa I le lauaenga le ngā lua whawaitain talofa atu tātou talofa Samoa le ngā lau tau e lauaenga le saungi fo le lako laka pila weekend awa laka pila sa laka pila skongat ia e laka pi poto ne te wala vea ia ona le whaua le o ngā lua ngā koua kukuke ngā lua ai ia e ngā fo le la kapi fa afoi e fa ki fa mo fa malosi a kili e pe fa ele nga fa le singunga e lulu el vai il tato nga luenga lo fa ngai lo fa to mo to tato nga luenga Aunge ngalo o le tato te fa ya so maliu fatas sia so ta on le vai aso mo tato uma ya longa winga pe fo linga mai
umani foi ngaluenga ina foi atunu New Zealand Australia o nga foi tau le somaliu ia anga ia tuai le fai ungol vai aso ia ma o leva no e alu el fasa ia anga el fasa tapua ia ma talo ile tuai o maile fa mala ngalonga ia te oi ia me se foi fa manuanga mo le soifua ma le ola ona ia o ia ina tunu te na saunga le mu ta to lo ta mai New Zealand Australia ia ma America o felava ia ma tino aya nga i ma ni ia vai saunga le mu lungo le televavi ia ma vai nga fa pena to pe to ane lo fa nga ia fata to mai o pepine nevi fa ta lo fa ma ta to pokalame le ma futa mai Brisbane Australia o Catalina le foto e ma futa ma ta to pokalame lo fa mai na yona ainga inga sio tina ia fenga ia ma ina sio ta mai lauli manuia tele la smaliu mal to Yesu ia alofa anga mai New Zealand au kilani New Zealand afionga ma Catalina tali malie faftai leli o asalele ni fort la ma futa mal ta to pokalame ia o lewa nga mai alofa anga o asalele o la to a afale valu ta ia wai ia nai vai nga fa pena tatou pokalame faafetaitele suga ia nu ausala kauli la mafuta ma tatou pokalame sini Australia fatalofa atu malo le alfaalinei taeao ia manatu foi ua tapena i feaumagaluega ia alofa tele atu ia manuia feaumagaluega o la fegai ai sapati tuala ia faamalo ma le tatou pokalame lenei taeao sapati la mafuta mai Melbourne Australia ia o loo alofa mai o loo moli mai foi lofaaga i sio tatou atunuu i le fegai ai ma le baval Komiti ia mai sele Somaliu nei vai tau o le fatalofa mo le fontele lau fontele fatalofa le taitai fono ma lo faltua ia fa pe fo ile sui taitai fono ma lo faltua o le fai lau tusi ao ma lo faltua e ma le tupe ma lo faltua fatalofa tu ma lo le fa ile taiao ia fatalofa fo ile lau tamale kalesia lau fiona taitai fono ma lo faltua sunga toina e fa pe foi lo sunga ile fa lo tusi sunga to ina ma lo faltua fa pe su yo le lau fono tamale kalesia mo to faltua ata lo fono fa komiti ale kalesia komiti ss e fa ata lo fatu e fa pe foi le lo e ole au fa nga le office tu tonu fa lu ngom ta nga luenga ia ma lo la vale alfa e ta ya fo wa sa nga le mu pe nga i mai awale nga lo telefonga ia ma tau na le va pe ana i mai ka to nga luenga le yaso fa malo si mai fa uma le ne va yaso le seta ia ta to wo fo ile ia wale ta po ina ta yao ia ma por kala me le seta pe na yai pa ta lo fa le fa nga luenga to fe le tua mana tu fo ia ta pena mo le aso maliu ia malo la vale tau tua nga luenga le tua ia awa ia le to matawino o la fa le nganga o la na fa nau i le aso ma le aso o tatou sa uninga lot faitele atalo fatu tatou talo Samoa o nanga tatou kalesia pe na silafia o le atinae ia o tatou fale mataanga ia fa pe foi ia le au tu spa ia al kolis fa fai au ia fa talo fatu mai auto o nei funga fale ono o nei le fa sa TV fa pe foi tatou fale mutusi ia fa talo fatu tatou talo fa Samoa ia manat foi la no ai fa mano tu ele seta le ngata ile lau fono o le fono tele ia fa pe foi lau tamale kalesia ia fa pe foi ia va nga ese mau nanga tatou fa kasa ia fa talo fatu tatou talo fa Samoa ia ma fo lo fatu fa manu ia tu le seta yo il neto sama malo la nga lui ile nga lui nga le ri ia na lo fa nga ia to e tau nu mai lava le mai al tatou por kalambe fa nga mai atasi Filippo ia lo fa mai o lo fa nga moli mai Brisbane Australia pa pe foi ai lo pote around foi mono ia lo fa talo fa mai ia ma fa manu mai foi le fai ungol neva yaso a meselanga ia tu mole vai yaso pa ia ono tapo mai ma moli mai lo fa nga mai Las Vegas ia fa manu ia foi le seta ia me se foi il fai ungol neva yaso e manatu atau mai si ui tatou po kalame
mo le vai yaso ia me se foi ia le yaso tatou wanga tu le famna tu ino le seta after tele ama fute mai tatou po kalame ila to umasa tatou mafuta i lungo le pe ngalo le ia fe ave ai foi tatou lo faanga after foi ia lo fa tele mai tatou atunu na ia inga foi nei ia lo fa tele tu foi tatou po kalame le Talofa Samoa ia mafa manuia tu le seta po fe la volo la lai atunu e mamao ia au mai le nga o le tua ia tau luro na fa mo ia tatou langona pe le taua o le tatou fa manatuina o le fa o le tanga Yesu Keriso ia mo tatou na fa nau le au fa tua ia manuel ne ia se fe mga luenga mantual talo talo mo ila tou lo fa no talo mo ila tou lo ngase ia fa pe fu talo mo le sio uso to manga ia ne ia so wa ko fe nga ia fe mga luenga o le fa solonga o tatou por kalame o le por kalame el fa nau so mai ia o to fa fonga mai tatou por kalame el po ia o tatou aone ngalo lo tu el ta sululu ile uli ia fa solo tu ia por kalame o la uli por kalame el fa nau le fiafi ta le fa tatou por kalame el sulu ulama ta le ono tatou fa ngalotu ta fitu o tatou Samoa tau longolongo afol fitu o tatou tala vai fanua sini Australia ia o le tatou por kalame o le awale ai ni malidi tatou por kalame o le seta ia o tatou series o le McLeod's Tota nga luenga fa paanga ma le Pacifica TV Australia fa umatu ai foi au nanga tatou EFKS TV le yaso taiao e foi tatou por kalame o le seta mo le po taiao ia mo lo mai moanga ile taiao le po taiao ia manu tele le seta po fe lavo ma o mai tatou fa salonga pa anga tatou Talofa Samoa ia lo fa tele atu tatou po kalame ia fa manu ia tu le seta ia tu awal no fa talaf manu ia ne ia se fa ngal ia manatu le taulunga na tatou Talofa Samoa ia ai mo moli pele nga fa fa tele lo tu tele ina o matangata ia i mauta malawa la foi samatu wanga o le tautamali i lau fa fonga malau silsila le netaiao ia malua ve fale lo finangalo ave ia le seta fe mangalo ai so matu fa le tonu ia fa manuia le tua langa ia tu mo le seta ia me se fo le fai unga le neva ia so tatu toi fe lo il vas fo mo le terminei to fa so fu